Purbo Lok Sabha chongbari o batainai Maharani Kirti Debbarma tini Purbo Lok Sabha ni vote counting wngwi tongmani kwrwng kwrwng thaio berai naikha tini bo sak baithang tei amchaio bulai toklai wngwi de tong aborokno bo thangwi cherwi naikha tei vote counting wngwi tongma jora rogo kebo bulai toklai kwrwi na khe abono naicherwi naikha Maharani Kirti Devi Debbarma tei bo sakha Lok Sabha batai thaio jesa party phano paithung phiyaba kebo bulai toklai ta wngdi tei kebono kebo hamya ta salaidi tei tabuk ano kha kaham ta yaphadi tangwi hinkhe result declare wngmani yagulono ano kha kaham yaphapaidi hinwi sai kabukha Maharani Kirti Devi Debbarma. बहुत पब्लिक का सपोर्ट और दिख रहा है and we will wait for the result. Result के लिए रुकते हैं और अगर ऊपर वाला चाहता है तो आप लोग सबका प्यार और जनता का प्यार, जो सपोर्ट आप लोग ने दिया है, उससे हम लोग देखते हैं। अभी तक तो आप 3 लाख वोट से लीडिंग कर रहे हैं, तो जीत पक्का समझो हम लोग? वो अभी मैं नहीं बोलूँगी जब तक वो डिक्लेयर नहीं हो जाए। So let it be declared and then we will all sit and I love to congratulate all the public for their support and all the people, the BJP party, the Motha party, IPFT, all of them who have done hard work, बहुत मेहनत किया है, उसका फल के लिए आपको थोड़ा देर रुकना पड़ेगा, उसके बाद फिर Ma'am, West Tripura mein bhi BJP is doing good. So what is your message on that and on overall result? See, we are all one family. And one family, we all need to work together and we all need to progress together. So I wish the best for even Biplab Dada. Let him do well and for all the people of Tripura. Thank you. All India result के बारे में क्या बोलेंगे?